Kujataani suliffeqarfiit ilaat coronavirus pissutaalluni akiliisinnaajunnaariaannaapput. Aningaasatigullu ikiorsiisoqanngippat Kujataani suliffeqarfiit sisamaagaangata ataaseq akiliisinnaajunnaassasoq inuussutissarsiutinik ineriartortitseqatigiiffik Innovation South Greenland A/S paasissutissiivoq. Mianersorneq annertoorujussuaq malitsigalugu takornariaqarneq 2020-mi isumaqarpugut immaqa tassami unittuuissasoq. Tamannalu pissutigalugu hjælpepakke aningaasaliinissat pisariaqarluinnartut. Aamma Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip Inatsisartut immikkut ittumik ataatsimiisinnissaannik kissaateqarnera pillugu nutaarsiassiissaagut. Sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nualluummik coronavirusimik tunillanneqarsimasut pingasunik nutaanik ilapput. Tassa tunillanneqarsimasut maannakkorpiaq arfineq-marluulerput. Taakkulu tamarmik Nuummiillutik. Peqqissisut maannamut suli marluupput, nunalu tamakkerlugu misissukkat katillugit 321-ullutik. Tunillanneqarsimasut pingasut ilaqutariiusut nunatta nakorsaanerata tusagassiortunik ullumi katersortitsinermi ilisimatitsissutigaa. Tassa ullumikkut paasissutissat 32 pissarsiarisimavagut. Taakkunani pingasut tassa coronamik eqqigaasimasutut nalunaarfigineqarput. Taamaalilluni nualluummik tunillanneqarsimasut nunatsinni katillugit qulingiluaalerput, marlulli peqqissisut ataasinngormat nalunaarutigineqarpoq. Tunillanneqarsimasut pingasut nutaat ilaqutariiusut Nuummiipput angerlarsimaffimminnilu mattusimasooreerlutik. Misissukkat maannamut 275 ajoquteqanngitsut paasineqareerpoq. Nualluummulli misissukkamik tigusiffigineqarsimagaanni misissukkallu inerneri tunillanneqarsimannginnermik ersersitsigaluartut suli mianersorfissaqarpoq. Selvom man er testet negativ, er der stadigvæk en Nualluummik tunillatsissimagaanni ullut 14-it qaangiukkaangata sunniutai aatsaat malunniussinnaasarput aamma misissukkat inerneri ajunngikkaluarpataluunniit. Nakorsaaneq aamma nualluummik tunillanneqarsimanerluni misissortissimasoq sapaatip akunnerata aallartinnerani paasivarput. Misissukkalli inerneri ajunngitsut nakorsaaneq nammineerluni ullumi ilisimatitsivoq. Inklusive den på mig selv, er negative. Tunillatsissimasut nutaat paasineqartut nunami allami tunillatsissimasut nunatta nakorsaanera aamma oqarpoq. Taamaattumillu nualluut siaruatilissanngippata misissugassanik tigusiffigineqarsimasut angerlarsimaffimminni mattusimaannarnissaat inassutigineqarpoq. Og det er helt afgørende, at alle Misissuiffigineqareersimasorpassuit sapaatip akunneri marluk angerlarsimaffimminni mattusimaannarnissaannik paasinninnissaat aalajangiisuulluinnassaaq. 2 uger. Nunatsinni oqartussat Tele-Post suleqatigalugu nunatsinni mobiilillit tamarmik coronavirusi pillugu SMS-ikkut immikkut ittumik nalunaarutinik nassinneqartalissasut politiimesteri ullumi aamma nalunaarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen Inatsisartut immikkut ittumik ataatsimiisinnissaannik kissaateqarpoq. Nualluutimmi coronavirusip nunatsinni tuniluutilinnginnissaa anguniarlugu sukkanerpaaq atorlugu nutaamik inatsisiliortoqassasoq kissaateqarpoq. Tamatumali pinissaa arlalinnik aporfeqarmat allaanerusumik eqqarsarluni immikkut ittumik ataatsimiisitsisoqassaaq. Inatsisartut ataatsimiittarfiat ullumi inoqanngilaq. Coronavirusilli tuniluunnissaata minnerpaaffianiitinniarlugu inatsisissaq ataatsimiissutigineqartussanngormat piffissami aggersumi inugasaalertussaassaaq. Massakkut eqqissaaq inatsit taanna pineqartoq nassuiaateqarfigisinnaanngilara uani, taamaattorlu nalunngilara, nualluut tuniluutut akiorneqarneranni soorunami iluaqutissatut inatsisip taanna siunertaralugu pilersinneqarsimassaaq. Imaaliallaannarli ataatsimiissinnaanngillat Inatsisartunimi ilaasortani 31-usuni 16-it inersuarmi maani najuullutik taasinissaat piumasaqaataavoq. Ilaasortat 13-iinnaat maanna Nuummiipput, taamaalillutik inatsisissap taasissutigineqarnissaanut naammannatik. Maanilu Nuummi soorunami matoqqagatta aammalu sinerissamut soorunami illersuineq qaffasinnerpaaq aamma pingaartillugu soorunami avataaninngaanniit taamatut tikititsisinnaanngilagut, taamaammallu tassaniittugut soorunami unammillerneqarneq aamma takuneqarsinnaavoq. Taamaattumik Inatsisartuni ilaasortat taasinissamut amigaataasut pingasut Inatsisartuni ilaasortanut sinniisaasunik immikkut ittumik ataatsimiinnissami taarserneqarallarsinnaanersut misissorneqarpoq. Taannaannaanngilarli. Piumasaqaatimmi sukaterneratigut inuit qulit sinnerlugit inimi ataatsimi ataatsimooqqusaanngimmata allaanerusumik ataatsimiittoqassaaq. Ullumikkut peqqussutit malillugit inuusuttut inersuarmi ataatsimut isersimaqatigiinnissaat taanna ajornarpoq. Taamaammat taassuma avataatigut aamma piareersaat ingerlapput inatsisip suliarineqarnerani inersuarmi annerpaamik inuit qulit najuutillugit taassuma suliarineqarnissaa. Inatsisartunut ilaasortat 16-it oqaaseqartoq aqutsisullu ilanngullugit ataatsikkut isersimaqatigiissinnaannginneri peqqutigalugu ilaasortat ilaat ataatsimiinnerup nalaani inini allaniikkallassapput, taasisoqarpalli paarlagiaallutik taasisinnaassallutik. Taavalu taasinerup pilernerani marloqiusamik aamma taakku ingerlanneqarnissaat peqqussutit inuit qulit sinnerlugit inimi ataatsimut isersimatinnissaat taanna unioqqutinngikkaluarlugu. Inatsisissarlu ataatsimiissutigineqalerpat inersuarmiittussat makkuupput. Naalakkersuisoq saqqummiussisussaq, Inatsisartut siulittaasoqarfianneersoq ataaseq, ataatsimiinnermi aqutsisoq, taavalu partiit arfineq-marluusut tamarmik ataatsimik sinniisoqassapput. Taamaasilluni katillutik quliusussanngorlutik. Tassalu isersimasut siulliit taasereerpata allat inersuup silataani malinnaareerlutik inersuarmut isissapput taasillutillu. Massakkuugallartumut inatsit ataaseq ataatsimiissutigineqassasoq Inatsisartuni siulittaasup ilanngullugu oqaatigaa. Inatsisartunili immikkut ittumik ataatsimiinnissaq suli ullulerneqanngilaq. Kuannersuarni aatsitassarsiornissamut suliniutip avatangiisinut naliliinermut tunngatillugu nalunaarusiaq nutartigaq avatangiisinut aqutsisoqarfimmut nassiunneqarnissaa ilimagalugu Australiamiut aatsitassarsiortitseqatigiiffiata Greenland Minerals Ltd-mit nalunaarutigaat. Maannamummi nalunaarusiaasut aatsitassanut naalakkersuisoqarfimmi avatangiisinut aqutsisoqarfimmiit itigartitsissutaasaraluarput. Nalunaarusiallu akuerineqarnissaa qanillisoq aatsitassarsiorfiup nalunaarutigaa. Avatangiisinut sunniutigisinnaasai pillugit suliat marsip naanerani naammassineqassapput. Piiaanissamullu qinnuteqarnissaq suliassani tulliussaaq. Greenland Minerals Kuannersuarni aatsitassarsiornermik suliaqartuuvoq. Tassanilu saffiugassanik qaqutigoortunik uranimillu piiaanissaq kissaatigaat. Air Greenland sulisuni peqatigalugit taakkua akissarsiaasa affaat angullugit uninngatiinnarneqarallarnissaat pillugu isumaqatigiissuteqarpoq. Coronavirusip nunatsinni tuniluutilernera pissutaalluni Air Greenlandimi sulisut akissarsiaasa ilarujussui uninngatiinnarneqarnissaat akuerisimavaat. Nittartakkatigut tusagassiisarfik Check-in.dk taama allaaserisaqarpoq. Sulisut 540-usut akissarsiaasa affaat angullugit uninngatiinnarneqarallarnissaat isumaqatigiissutaavoq. Coronavirusimik ajornartoornerup timmisartuutileqatigiiffiup ingerlatsineranut qanoq sivisutigisumik sunniuteqarnissaa apeqqutaatillugu isumaqatigiissut atuutsinneqassaaq. Coronavirus pissutaalluni Kujataani suliffeqarfiit ilaat akiliisinnaajunnaariaannaapput. Aningaasatigut ikiorsiisoqanngippat Kujataani suliffeqarfiit sisamaagaangata ataaseq akiliisinnaajunnaassasoq Kujataani inuussutissarsiutinik ineriartortitseqatigiiffik Innovation South Greenland A/S Kujataani suliffeqarfinnik apersuereerluni inerniliivoq. Nanortalimmi takornariartitseqatigiiffik NANTourism ikiorserneqanngikkuni aamma aningaasarpassuarnik annaasaqassaaq akiliisinnaajunnaariaannaallunilu. Nanortalimmi takornariartitseqatigiiffiup NANTourismip pisiniarfia una ulluni makkunani pisiniartoqarneq ajorpoq. Tassa piffissap kingulleq ingerlanerani malinnarsivoq innuttaasut aamma mianersorlutik aallartilernikut. Taava angerlarsimakaalernikuupput inuit tassiinnartaatigut malunnarpoq aamma niuertarfimmi isaasiit akuttortinnikuupput. Tamannalu aningaasatigut malunniutilereersimavoq. Malinnarsisareernikuupput isertitat appangaatsiartareernikut. Ellen Nesgaard Madsen Nanortalimmi sanaluttartunut nioqqutigeqqitassaminik aamma pisiniartaraluarpoq. Tamannalu aamma unitsinneqareersimavoq. Piffissami kingullermi aamma tassa unitsinnikuuakka niuerfiginissaa uanga nammineerlunga sillimaniartareerama, niuertarfiit ingerlanissaannut. Taava taakkua pinngitsoornatik eqqugaasareersimassapput. Piffissami sivisuumi taamaassappat aasamut umiarsuarlutik takornariat tikinngitsoorsinnaanerat ilimagineqalereerpoq. Taamaassappallu NANTourism aningaasarpassuarnik annaasaqassaaq. Umiarsuit takornariartaatit unerassappata, annertungaatsiartukulooq annaassissaassavara. Akiliisinnaajunnaarnermik kinguneqassooq. Taamaaginnassappat. Nanortalimmi takornarialerisut kisimik eqqugaanngillat. Kommune Kujallermi suliffeqarfiit assigiinngitsut sulisui 60 massakkut angerlartitaareersimapput. Pissutsillu taamaaginnassappata inuit 150 aasaanerani suliffeerutissasut naatsorsuutigineqarpoq. Eqqugaasussaasut tassaanerupput unnuisarfiit, takornarialerisut, taxartitsisartut, allatigullu aamma neriniartarfiit, turistinit imaat, takornarianik imaat, suliaqartut. Taamaammat Naalakkersuisut suliffeqarfinnut eqqugaasussanut aningaasatigut ikiorsiissuteqarnissaat Kujataani aamma pisariaqartilluinnarpaat. Mianersorneq annertoorujussuaq malitsigalugu takornariaqarneq 2020-mi isumaqarpugut immaqa tassami unittuuissasoq. Tamannalu pissutigalugu hjælpepakke aningaasaliinissat pisariaqarluinnartut. NANTourismimillu piginnittoq aningaasatigut ikiorserneqarnissaminik noqqaassuteqareersimavoq. Ataasinngormat qinnuteqarfigisinnaasarput ammartareernikuuvoq, aamma qinnuteqarfigisareernikuuara. Neriuutigeqaara amerlanerpaarpaanut iluaqutaanissaa. Taamaanngippat Kalaallit Nunaanni niuernerup tungaatigut taavalu inuuniarnerup sunaluunniit tamaat tungaatigut alianartumik kinguneqarsinnaagami. Coronavirusip suliffeqarfinnut sunniutai pillugit Kommune Kujallermi suliffeqarfiit 39 Innovation South Greenland A/S-imiit paasiniaaffigineqarput. Tysklandimi Tuluillu Nunaanni nualluut siaruatsaaliorniarlugu inuit ataatsimoortut amerlanerpaamik marluinnaasinnaasut inatsisitigut aalajangiuppaat. Taamaaliornerlu aamma Danmarkip malissallugu piareersimavoq. Ilaqutariilli ataatsimoorsinnaanerat Danmarkip tuluit tyskillu assigalugit mattutinngilaa. Angerlarsimaffinnili marluinnaaqusaaneq aamma illoqatiginngisanut atuutsinneqarluni. Taamaalilluni inuit pissuteqaratik silamiissinnaanerat angerlarsimaffinnilu peqateqarsinnaanerat killilerneqarpoq unioqqutitsinerlu pineqaatissiinermik kinguneqartinneqarsinnaalluni. Helsingip Nuummisuulli illoqarfiit sinnerinut mattunneqarnissaa Finlandimi naalakkersuisut aalajangiuppaat. Tassani Finlandimi coronavirusimik tunillatsissimasut 880-iusuni 800 Helsinkimeersuupput. Mattussinissallu aatsaat tallimanngorpat atuutilernissaa naatsorsuutigineqarpoq. Mattussineq sapaatip akunnerini pingasuni atuutissasoq ministeriuneq Sanna Marin oqarpoq. Nunarsuaq tamakkerlugu coronavirusimik tunillatsittut ualigaa 519.899 angusimalerpaat. Tunillatsissimasut amerlanersaat Italiamiuupput taakku 80.000 sinneqarlutik. Nunarsuaq tamakkerlugu 23.000-it sinnerlugit nualluummik toqquteqarput. Nualluummik nappaalareerlutik aniguisut maanna 123.000-it sinneqarlutik. Nunatsinni timmisartuussinerit unitsinneqarnerini inuit 70-it apuuffissaminnut angerlanngitsoortut sapaatip akunnera una nutaarsiassiissutigaarput. Taakku ilagaat 29-nik ukiulik Ilulissani najugalik Chris Bech Johansen. Taanna allallu eqqissiallassinnaanngorput. Ilulissanummi aqagu timmisartuunneqartussanngortut Air Greenlandimiit paasitinneqarput. Chris Sisimiuniit maanga Kangerlussuarmut ullumi apissippoq. Chris suleqataalu pikkorissariareernerminni mattussisoqalermat Ilulissiarnissaat tallimanngornermi marsip 20-anut siuartinneqarpoq. Ullorlu taanna sila peqqutaalluni timmisartoq aallanngitsoorpoq. Timmisartoq ulikkaaqqasoq Sisimiuniit Kangerlussuarmut ullumi ilaaffigisimallugu Chris Bech Johansen oqaluttuarpoq. Taakkulu Ilulissanut Nuummut Maniitsumullu ingerlaqqittussaasut ilanngullugu KNR-imut nassuiaavoq. Angalasut 70-it sumiiffinni arlalinniittut sila peqqutaalluni mattussisoqannginnerani apuuffissaminnut apuutinngitsoornikuupput ingerlariaqqinnerlu ajuleraluarlutik. Ilaasunik timmisartuussinerit illoqarfinnut sorlernut ingerlanneqassanersut qanorlu amerlatigisut ilaasorineqassanersut Air Greenlandimut coronamullu allattoqarfimmut paasiniaraluaratsigit kisitsisit pissarsiarinngilagut. Maannali tassa Chris Bech Johansen angalaqataalu Ilulissanut aqagu angerlarsinnaalerput. Vi er lettede, vi er glade, at nu kan vi komme hjem til vores Oqiliallaqqaqaagut nuannaarlutalu. Asasatsinnut maanna angerlarsinnaalerpugut. Så fik vi lov til at rejse til Søndre Strømfjord i dag. Kangerlussuarmut ullumi timmisartuunneqarpugut, aqagulu nalunaaqutaq 11.55 Ilulissiassaagut. Angalasut aallartussanngorlutik tusarlerneqaramik nuannaarsimaqaat. Jeg blev rigtig glad. Min familie blev glad. Dem, der var strandet, de blev også rigtig glade og sagde, det er ligesom juleaften. Ilaquttakkalu nuannaallattorujussuuvugut. Angalasut allat aamma ingerlariaqqissinnaasimanngitsut nuannaaqaat oqarlutik soorlu juulliaraq. Taamammi sukkatigisumik pisoqarnissaa ilimagisimanngikkaluaratsigu. Chris Ilulissanut aqagu angerlaruni ilaquterinissani nerilluarnissanilu pilersaarutigalugu ilanngullugu oqaatigaa. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut. Eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat KNR.gl-imi atuarneqarsinnaammata imaluunniit Radioavisimi Qanoruumilu aallakaatissimasat aamma nittartakkatsinniimmata. Silassamik ilimasaarut tassuugu Paninnguaq Kristiansenimit saqqummiunneqassaaq. Unnussiorluarisi.